Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sama saya dan Ayah Himat. Hari ini Ramadan keberapa ya? 7. 7 apa 8? 9? Lalu lupa. 8. 8. 8. Oke. Hari ini apa kita nak bincangkan ni ya? Apa sajalah yang boleh kita buka untuk membuka fikiran, untuk menjadikan satu ilham. Boleh je, apa saja yang nak ditanya, insya-Allah saya akan jawab. Kalau memang ada rasa yang muskil lah gitu. Ada bahasa-bahasa ayah ni, bahasa-bahasa lama yang pernah Ijah dengar ni. Apa yang menggerakkan syariat? Apa di dalam hakikat? Apa yang menemukan makrifat? Baru berjumpa dengan tarikat. Ayah pernah bertulis tentang kata-kata itu. Mungkin boleh ayah terangkan maksud dari tulisan ayah itu. Ya, mungkin waktu itu ayah menulis pun tidak dengan tidak dengan pemikiran yang begitu tulus ataupun begitu normal kan. Waktu itu ayah nulis mungkin kerana ayah lagi merasa penghempetan diri ini dengan masa itu terlalu sempit, sehingga ayah tertulis di buku itu tidak dengan perasaan. Menulis itu tidak dengan perasaan dan tidak dengan kajian, cuma tangan ni nak menulis. Sehingga ayah tulis di buku itu, terbacalah Eja dulu kan, buka buku ayah itu terbaca, ada tulisan ayah. Jadi sebenarnya memang ada jalan dan ada huraiannya. Jadi seperti ayah bilang, di dalam buku itu ayah tuliskan, yang pertama ayah tulis berbunyinya seperti pantun. Wahai teman, kawan dan sahabat, carilah ilmu belum terlambat. Apabila ilmu itu sudah dapat, terjemahkanlah ia dengan syariat. Itu seperti kita belajar ilmu silat. Jadi ayah ngajak supaya mereka tu bersama-sama menuntut ataupun bersama-sama, kalau yang dah punya tu membina ilmu yang ada tu dan meluah dan memberikan kepada orang lain, supaya ilmu itu tidak menjadi syirik. Supaya hidup ini tidak bersyarak dengan antara satu dengan yang lain. Suruh berbagi, ayah ajak berbagi ilmu. Jadi bahasanya seperti itu. Itu tujuan yang ayah tulis di situ. Yang kedua, ayah sambung dengan nada-nada pujangga, tidak berpantun. Artinya kalau ilmu itu sudah didapat, gerakkan dia dengan tampakkan dia dengan syariat. Itu tampakkan itu dengan corak, tidak cuma dengan cakap, tidak cuma dengan lisan, kata bahasa sekarang. Jadi ayah ni tak tahu, ayah buat pencakap. Jadi untuk pencakap, setelah kita tampakkan bukan cuma dengan pencakap,
dengan gerak, dengan tingkah laku. Lalu kita renungkan dengan makrifat. Kesempurnaan ilmu itu apakah memang sudah sempurna untuk kita sampaikan kepada orang lain. Tapi kalau kita renung dia belum sempurna, tunggu dulu. Kita cari dulu kesempurnaan ilmu itu, baru kita luahkan kepada orang lain. Cara mencari kesempurnaan ilmu tadi adalah kita memastikan dengan diri kita sendiri, kita bertanya. Seolah-olah kita memang tidak kenal, memang betul-betul belum kenal. Ya, siapa aku? Dari mana aku? Di mana aku? Dan hendak kemana aku? Memang belum tahu dan belum kenal siapa aku. Jadi ayah pernah ditanya orang dari Malaysia dulu. Datang ke rumah ayah, dia bertanya, ayah siapa? Jadi membuat ayah tulis kata-kata itu di buku macam tu karena orang tu bertanya dengan ayah, dia nanya, ayah siapa? Saya jawab, saya tak tahu, saya tak kenal, saya pun tak kenal saya siapa. Dia jawab macam tu. Jadi dia bertanya lagi, kenapa gitu? Memang saya tidak kenal, memang belum kenal siapa saya, dari mana saya. Di mana saya sekarang, nak ke mana saya esok tu saya tak tahu. Nangis dia. Dia bilang jauh perkataan ayah. Tidak jauh, ini untuk supaya pemahaman. Sebenarnya tidak mungkin kita tak kenal diri kan. Tak mungkin kita tak tahu tinggal di mana. Macam saya tinggal di Bentan Penau. Nama saya sendiri Raja Timat. Tak mungkin saya tak tahu, tak kenal. Tapi untuk berjalan kata kita mencurahkan ilmu yang sedikit itu kepada orang lain, biar orang lain juga mengikut faham dengan maksud dan tujuan kata-kata tadi. Itu kita buat satu kata-kata pujangga. Kata-kata yang agar orang lain tidak keliru dan tidak akan timbul fitnahnya. Itu tujuan saya membuat kata-kata itu. Dan juga selanjutnya, kita di sana nanti yang kita cari apa? Kita nak jadi apa? Ini kita sudah dari sini, ini kita bergerak ni sudah dengan hakikat. Supaya bertemunya kita dengan tarikat. Itu yang kita tak tahu. Kehendak itu kita tidak tahu. Yang kita tahu, kita berkehendak. Tapi tarikat yang turunnya bersama takdir untuk kita tak tahu. Alam bisawab. Hanya Allah yang bisa menjawab apa nanti akan terjadi di sana. Jadi itulah maka saya jadikan perkataan itu seperti orang berpantun. Kerana di dalam pantun itu ada makna-makna kata-kata yang agak bisa dipahami oleh orang lain. Itu saya ulang-ulangkan. Saya takut nanti orang tidak faham. Saya takut orang tidak tahu. Bukan orang jauh, orang-orang seperti Eja yang pernah bertanya, anak-anak yang lain juga yang sering-sering bertanya dengan saya. Itulah yang dapat saya sampaikan, itu yang dapat saya jelaskan. Jadi bahwa syariat ini bergantung kepada sifat. Sifat ini berkuasa kerana kodrat.
Kodrat ini bisa digunakan kerana kehendak. Kehendak itu adalah ada dua alternatif. Satu kehendak lahir, iaitu namanya birahi, nafsu. Dan satu kehendak batin yang dibelenggu oleh fikiran. Itulah yang menjaga kodrat tadi. Kerana kodrat ini membimbing sifat. Sifat ini bau menunjukkan syariat, iaitu fi'li. Jadi kalau kita menjaga fi'li, cuma fi'li saja yang kita jaga. Artinya tingkah laku yang kita jaga. Ada dua lagi iringan. Kauli dan kolbi. Akal dan hati. Kita baik pada fi'li, akal kita tidak bagus, ilmu kita rosak. Kita baik pula pada fi'li dan akal, hati kita tidak bagus, ilmu kita rosak. Jadi untuk memupuk ilmu pengetahuan kita sendiri, bagaimana cara supaya kita bisa meyakini bahawa kita ini, setiap yang kita buat itu adalah takdir, setiap takdir kita boleh buat. Nah, itu kita pupuk tiga perkara ni tadi. Fi'li, syariat kita bergerak. Kauli, akal kita atau ilmu kita, itu kita gunakan dan manfaatkan. Jika boleh beri kepada orang lain supaya orang lain memanfaatkan akal dan ilmu kita. Yang ketiga, hati, kolbi. Hati kita supaya mutu kata hati itu bersamaan dengan tarikat, iaitu takdir Allah. InsyaAllah maka akan bertemulah dengan jawapan-jawapan yang sebenarnya. Saya pun menjawab ini Allah wa'alam bisawab juga. Kalau betul jawapan ayah ni, ya itu dari Allah karena ada kurnia dan izin Allah. Tapi kalau salah memang dari ayah sendiri. Cuma itulah yang dapat saya jelaskan untuk anak anda Ejah. Semoga itu pesan-pesan ayah berikutnya. Nanti kalau sudah bertemu dengan titik-titik perkataan yang ayah berikan ni, kalau sudah cukup yakin dan percaya, cobalah yang bagus simpan, yang tak bagus buang. Lalu sebarkan sedikit demi sedikit supaya tidak jadi fitnah. Kerana ilmu ini kalau kita simpan untuk kita sendiri, kita nuntut banyak-banyak, kita bertanya lebih-lebih, kita dapat semua, lalu kita simpan untuk kita sendiri, itu namanya bid'ah. Makan seseorang. Tak boleh. Itu jadi syirik nantinya. Boleh je bertanya lagi ya? Ya boleh nak. Karena tadi kan syariat tadi, dia bergantung kepada sifat. Nah, di banyak sekarang lah anak-anak muda yang ingin belajar ke sana gitu, lebih banyak mereka mengkaji kepada sifat-sifat Allah. Menurut pandangan ayah, bagaimana untuk kita kenal tadi dengan sifat tadi, untuk kita mengenal tadi? Sebenarnya kita tidak perlu mengkaji sifat Allah. Kalau ayah berfikir, kalau ayah memberi penjelasan, kita tak perlu kaji sifat Allah. Kerana yang perlu kita kaji ini kesempurnaan sifat kita yang dianugerah oleh Allah. Seperti maka Allah ciptakan kita dari awal. Dah itu dah dulu pernah saya ceritakan tentang darah, urat, tulang dan daging. Sekarang dah sifat wujud. Sifat wujud ini Allah ciptakan kaki untuk kita, untuk berjalan. Jadi untuk berjalan arah kita nak kita tuju ke mana.
tangan diberi Allah dua untuk menggapai. Jadi apa yang nak kita gapai? Telinga diberi Allah dua untuk mendengar apa yang harus kita dengar. Mata dikasih Allah dua, disuruh memandang apa yang harus kita pandang. Mulut diberi Allah dua bibir supaya dia berkata-kata apa yang perlu kita cakap. Jadi apabila kita memahami tentang syariat kita sendiri, di situlah kita mengenal Allah. Kerana Allah memberikan itu, yang maha kuasa itu diberi dekat kita semua. Kita maha kuasa. Yang kuasa itu adalah kita, bukan Allah. Sekarang kalau kita punya perahu, tidak kita dayung, dia tak akan bergerak sendiri. Kita punya kebun, tidak kita tebas, dia tidak akan terang sendiri. Jadi diberi kuasa. Diberi kuasa kepada kita untuk menguasai sesuatu. Untuk menguasai sesuatu. Itu dinamakan syariat. Bergerak. Jadi untuk apa lagi kita mencari mencari Tuhan, mencari Allah, mencari sifat-sifat Allah, membandingkan sifat-sifat Allah, tak perlu. Aku adalah hamba Allah. Wujud aku kerana kehendak Allah. Atas takdir Allah aku bisa berkuasa. Dengan kuasa yang diberi oleh Allah ni aku cuba membenahi kebodohan hidup. Bodoh hidup itu bukan tidak pandai. Bukan bahawa dia tidak pandai, tapi dia tidak tahu. Itu yang jadi bodoh. Kalau dia tidak pandai, tentu dia tak berjalan. Kalau dia tidak pandai, tentu dia tak gapai apa pun. Dia pandai, cuma dia tidak tahu. Kadang bagaimana nak dikatakan dia tahu, kerana dia mungkin tadi balikkan lagi tadi siapa aku, apa aku esok kan, di mana aku sekarang. Dia tak tahu tentang itu. Dia tak tahu tentang itu kerana dia tak tahu, bukan dia tak pandai, dia pandai. Tapi dia tak tahu tentang sifat-sifat yang dianugerahkan oleh Allah. Jadi seolah-olah dia tidak percaya dengan takdir. Takdir yang ada sekarang, alhamdulillah, sudah nyata. Takdir yang akan datang itu boleh dilawan, tapi jangan dihindar. Lawan saja. Seperti kalau ayah lah setua ini, datang cewek minang ayah. Itu kan takdir namanya. Iya. Datang cewek macam nak dengan ayah. Ya, itu nama takdir. Tapi tengok dulu. Jangan langsung ikut takdir itu. Maksud dia nak dengan ayah itu nak apa? Apakah dia nak munuh ke? Atau dia nak nyelam dalam laut ke? Karena ayah dah tua. Jadi lawan dulu takdir itu. Jangan langsung ikut, melulu ikut takdir. Di samping takdir yang sudah ada sekarang. Jadi beri Allah kuasa. Itu takdir penuh diberi Allah kepada kita. Kita berkuasa, kita kuasa mandang, kuasa dengar, kuasa bercakap, kuasa bergerak dan kuasa menggapai. Jadi untuk yang apa lagi yang kita minta? Sekarang kita cuma diperintahkan menjalankan tugas. Kau jalankan aja tugas kau. Di samping kau mengesakan nafsu kau nak apa, kau jalankan tugas. Ini perintah. Bagaimana? Faham tidak? Kita nak apa, kita kan mengesakan nafsu kita. Apa yang kita nak? Nak ke mana kita hari ini? Tapi jangan lupa dengan tugas ni. Itu aja yang Allah nak. Jadi kalau untuk namanya kita membilah-bilahkan itu, ini sifat Allah, ini sifat Allah. Semua yang wujud di muka bumi ini adalah sifat Allah. Kerana tanpa yang wujud yang kita sia-siakan, mau yang kita hormati, mau yang kita abaikan, mau yang kita percayai, itu semua sifat Allah. Tinggal kita yang berfikir. Kalau bukan sifat Allah, tidak mungkin dengan turunnya hujan, dengan hembusan angin, pokok pelampung sebuah buah, kawin dengan siapa dia? Nah,
Itu sifat Allah. Di situ kita kenal sedikit-sedikit dengan Allah. Itu baru satu aja ya cakap. Satu pohon pelam. Setelah dia berbuah, aduh kata sang ibunda ni tadi, aku ngidam nak makan pelam muda. Apa? Merajuk tak dia? Pelam tu merajuk tak? Tak juga ya. Nah, dia lempar buah ni, bukan dia petik, dia lempar buah. Jolok. Lagi muda tu, belum waktunya jatuh. Tapi dia tidak merajuk. Itulah sifat Allah. Yang kedua, contoh dia, kita menjaring di laut ataupun ikan mudang di laut. Ini ayah sebarkan lagi ni pengetahuan ni. Kalau dia memang bukan sifat Allah, dah lama habis. Awak tanam padi 100 hektar, jangan 1-2 hektar, 100 hektar. Nanti waktu panen habis tak ada. Nak lagi ngolah nanam semula, berapa panjang waktunya. Bajak semula, nuai semula, berapa panjang waktu. Tapi kita ni ikan mudang ni, hari ni kalau toho bagus ikan dapat 3 kilo. Bukan kita seorang, beribu. Mungkin ada yang dapat sampai 10 kilo. Besok ada lagi, minggu depan ada lagi. Itu sifat Allah. Bukti sifat Allah. Karena di laut, di darat, di atas, di bawah, di bukit, di lembah, di gunung, di guntung, di situ semua ada sifat-sifat Allah. Jadi di rumah, di tanah, semua ada. Nah, apa yang tak ada sifat Allah di dunia ni lah, pada kita? Nah, yang tidak ada sifat Allah kepada kita ada 2 alternatif. Tidak bohong, Allah tidak lupa. 2 tu Allah tak ada. Kita lah ya. Nah, kecuali kita. Lalai lupa, bohong. Kita bohong dan lupa. Waktu kita lalai, maka kita suka bohong dan kita suka lupa. Itu sifat Allah. 2 itu yang Allah tidak punya, 2 itu yang kita punya kelebihan. Kita sendiri buat kelebihan. Allah tidak tunjukkan itu, Allah tidak beri itu, kita sendiri. Yang menganggap kita lebih, kerana kita selalu lalai dan bohong. Di mana sifat Allah yang tidak pernah bohong? Itu pokok pisang, buah ni tetap buah pisang. Ni kita tidak kadang kepala pakai pici, berjalan pakai koko, tapi masuk pula ke subhanallah. Masuklah ke mana-mana lah. Pakai baju koko, pakai pici. Dah banyak terdengar, nengok tak pernah. Cuma dengar di berita dengar di berita. Itulah kejadian-kejadian. Jadi manusia tidak usah kupu mencari Allah. Tidak usah sombong untuk mengenal Allah. Tidak usah bangga diri bahawa aku tahu antara aku dengan Allah. Tak usah. Ya. Cukup tahu, cukup pandai. Belum tahu, jangan ngaku diri. Itu termasuk saya sendiri. Jadi kalau memang kita dah tahu, biar tak pandai, tak apa-apa. Tapi kita tahu. Tapi Bintan ini dari bahasa ayah berarti dia untuk menemukan jalan dari tarikat itu, ya kan? Berarti tadi meletakkan niat dengan makrifat tadi. Ya. Kemudian jalankan syariat itu dengan hakikat. Baru berjumpa dengan tarikat. Nah, ya, kenapa tarikat ini terakhir? Nah, begini, kalau di dalam kaji Bintan ini, ayah pun karena ayah belajar dari orang tua. Gunakanlah makrifat dulu sebelum bergerak syariat ini. Sebelum pandai memasang hakikat. Sebelum bergantung kepada tarikat. Nah, artinya begini. Tarikat ini adalah benda terakhir, kesatuan. Kesatuan itu adalah kesatuan kehendak aku dengan Allah, dengan alam, dengan ayat.
Aku, Allah, alam dan ayat. Itu namanya tarikat. Benda terakhir. Penutup. Bergantung kita kepada dua tali. Kalau orang tua ayah dulu yang ni dia ayah begitu. Kita ada bergantung kepada dua tali, iaitu namanya tali takdir. Yang namanya tarikat ini tadi. Antara aku dengan Allah. Tarikat ini lain dengan makrifat. Kalau kita tutup tarikat ini dengan makrifat, berarti kita nampak dengan Allah langsung. Ini aku Allah. Itu tak boleh. Hati-hati tu ya. Itu hati-hati. Jangan mengatakan makrifat ni paling tinggi, tidak. Ya, karena ada bahasa-bahasa gurindam lah. Barang siapa mengenal 4, maka dia itulah makrifat. Tak bisa. Ya. Bukan yang mengenal 4 itu artinya makrifat. Yang kenal dia 4 itu apa yang dia kenal? Yang dia kenal itu apa? 4 perkara itu apa? Ni, yang 4 itu dia kenal, cuba tanya dengan dia, apa yang awak kenal 4? Benda apa 4? Nah, banyak kan orang sekarang kan tulis 4 tu tadilah syariat, hakikat, tarikat, baru makrifat. 4. Nah, kalau Bintan sendiri bagaimana ya? Kalau Bintan ini makrifat dulu. Makrifat ni kajian daripada lahir. Anak ini harus dia kenal dengan mata dia dulu. Daripada daripada rasa ke mata. Dia dah kenal dengan mata dia, baru dia mengolah dengan meminta. Dengan menggerakkan tangannya, menggerakkan kakinya. Itu namanya syariat. Jadi bukan mengkajikan bahawa kita dah tua ni, tidak. Kalau Bintan. Bintan dikaji dari kecil. Dari semula. Dari lahir. Setelah dia pandai bergerak, dia punya kemahuan. Anak ni. Itu namanya hakikat. Tapi dia tidak bisa berkata-kata dia nak apa. Dia dengar je orang bercakap. Wah, dia kalau dapat bercakap, dia nak bercakap juga, kata dia. Tapi tarikat, ketentuan antara kehendak dia dengan kehendak Allah belum nyatu. Dia takkan bisa bercakap. Ya. Itu kajian Bintan yang sebenarnya. Jadi orang tua-tua kami berkaji, guru-guru ayah dulu mengajar ayah seperti itu. Ayah tidak boleh melebihi dan tidak boleh mengurangi. Ayah tidak mahu pula senorang balik. Seperti yang ada berkata, darah tulang urat darah daging, terbalik. Tak boleh. Kalau ayah pasti darah urat tulang daging. Kalau ada yang berkata tulang urat darah daging, itu salah. Memang tulang tu dekat dengan urat. Tapi penciptaannya siapa dulu? Jadinya tu siapa dulu? Nah, kenapa orang handal jadinya kendian? Orang hebat, Abu Bakar. Yang boleh membawa pedang Rasulullah itu cuma Abu Bakar. Yang lain tak boleh, Umar, Utsman tak boleh. Karena dia terbalut semuanya lah. Lemah lembut di luar. Nah, itu tadi, luar dalam. Tadi Utsman, Umar, Ali, Abu Bakar. Utsman duduknya di darah, Umar duduknya di urat, Ali duduknya di tulang, Abu Bakar duduknya di daging, di sifat. Sifatnya sifat Adam. Jadi yang 4 tu menjaga. Itulah disebut 4 sahabat. Kalau kami nyebut sahabat 4. Kerana itu terbungkus. Kami tidak panggil-panggil lagi. Jadi Mahal cakap. Ada je orang suka cakap ni orang Melayu. Sisih 44 malaikat. Apa maksud dia tu yang 44?
Itu cuma makna orang jahat mulut aja, ayah pun tak tahu makna dia. Makna 44 malaikat tu ayah pun tak tahu. Tapi di sini pernah dia buat. Di Bentan ni pernah buat 44 itu belum hilang di Bentan ni. Karena dulu pernah kita buat menyambut bulan arwah ya. Muharram. Muharram ada bubur dengan 44 macam pucuk-pucuk sayur-sayuran. Daun-daunan. Ya. Itu Bentan belum buang lagi 44. Ada, ya? Kalau perkataan 40 sisi malaikat 44, ayah sendiri tak tahu malaikat mana yang dipakai 44. Kalau Bentan sendiri memaknai 44 tadi? Memaknai 44 itu pencukupan. Kerana memaknai 44 itu ceritanya tu waktu zaman dulu tu orang nak makan ni tidak ada pemakan. Mungkin kalau kita kata zaman perang Rasul lah, ayah tak pernah ikut kan. Jadi kebetulan pada bulan Muharram itu ada cerita peperangan besar. Waktu itu keputusan orang putus pemakan lah. Dibelenggu oleh kekurangan kerana peperangan, maka mereka itu dapat beras sedikit memasak, lalu dicampur dengan daun supaya cukup memberi makan orang sekampung. Maka diambil lah orang ini, pergilah masing-masing ambil satu orang satu macam daun. Tidak pula daun lobak, daun sawi, daun apa ni, bayam, daun kangkung, tidak. Cuma sekarang boleh dicampur, kalau dulu tidak. Dulu semua daun hutan, pucuk kayu semua diambil. Jadi keluar dari hutan semua buat daun setangkai orang. Maka dicampur di dalam nasi yang dimasak itu, jadilah namanya bubur Nasura. Itu cerita orang Bentan. Nasura itu untuk beri makan orang kampung. Kalau ada orang yang mampu, ayah pun nak bahagiakan, nak bikin sendiri, nak kasih orang makan sekampung. Tapi tak bisa. Alhamdulillah ayah bikin sendiri, ayah kasih orang makan yang datang ke Penau. Dapat juga ayah buat. Pernah ayah buat sendiri. Yalah, kalau tidak ada lagi pertanyaan-pertanyaan aja, cuma itu yang dapat ayah sampaikan. Kalau memang rasa bagus jawaban ayah itu dari Allah. Kalau memang tidak betul, itu memang dari ayah sendiri. Mungkin ayah lagi lagi galau kata bahasa sekarang, lagi lupa agaknya. Jadi lebih kurang minta maaf lah kepada pendengar, kepada penonton, kepada semua anak-anak. Kalau memang ada salah silap, mohon maaf. Itu ajalah penyampaian dari ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sekian bincang-bincang kita pada hari ini dengan ayah. Mungkin nanti yang ada ingin pertanyaan, sila komen. Nanti kita buat video lagi, pertanyaan-pertanyaan tersebut kita akan tanya kembali ke ayah. Mudah-mudahan ayah bisa berbagilah ilmu pengetahuan yang ayah bisa sampaikan. InsyaAllah. Oke, jangan lupa sedekahkan subscribe, share, dan juga like channel ini ya, semoga mendatangkan manfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.